new crusading guide wa han mo say Assin North MP Canada MP asemuno yeah wo court no wo the petition bi ko appeal bi ko ma referral case bi ama court atwatwene nti say Assin North MP hot and Asantehene Otumfuo say to enso so eno de to e friend say metrojafo nyina enu say one mu nkomodie mu one mu dwumadi ahodo nyina wo abadefie ho no mo de say be ye de ebeboa ama abana ko nanim na emu mu ayese mentime ho ase me kwan me twetwa me ma we nye yi Ghana na omubo na bro Otumfuo say true na all ka say statement so de e wa hanum na MPP amanyekuo no na wode ato woni a wan wadwen so be pro mampani adwa no wo adimu e wa amanyekuo mu ni say won mu ediso di hu no na dia ebeboa ama edita so akoma party no tense wankasa won mu ne wo hwehwe no na mpanifo se wo mi kwan mpanifo se wo fe nkratengo campaign a de mobile boss ne t-shirts ye no wo mu ya binu ya na wo mu ye nti no wo mu hwe de we the Daily Statesman and Opuni so files another motion to oust Honyenuga. Okay. Nana Kweku Annan asem ode ba yo mampani say MPP amanyoko mpanifo bia wa adwen say wo be pre o mampani adwa no amanyoko ni di no ba bia ne makaka kosese no ya adwensem enti wo ya ban mu pani so yes swafo wo executive position bi e wa ban nu wa dwen so person pre wa mpani dibre no wa MPP di mu dia enmanu ye ntempe ya na adu dibre na to to tense onu ankasa obetwe na baade etwa oto Otumfuo say true na se mo kan no eno so da na fe European Investment Bank nso so Adom Ghana 82.5 million euro say a friend is a pounds say mfanye covid even covid dey ade no nti we daily guide dia wote nam eno na asanzo galamse na sem no Asantehene yeah mesre bebre aban no okay wose otwa galamse no so the community mining na small scale mining ba message be no di go hotom de be yedwuma fi say kwan ya na galamse for fa so yedwuma na no on de yedwuma sisi so register wo mo pe Emma yehu say am ye recognized institutions and say recognized unions so am ye minus na said you almost say yensu wase kwa ye said na galam say ye no saa no mo ye nti saban no se community mining any small scale mining there omo na ni nko one activities ho na said na galam say for ye no saa no mo ye no wo free asamanta for ye anka se wo famu akosi abomosu bososo abomosu no ne kwa be ne ade it's the same thing no said ya ye nsu a wo nyina no saa na aye asemo nti aban no na ni nko say said ya omo kan no de mining no ne yetwam ya yetwam saa mining no ne yetwam de because emwa enye hwe emfafa so de bia ma bafo asomdwe kan